The government of Timor-Leste, through the Ministry of Tourism and Environment, together with the coordinating Ministry of Economic Affairs, Trade Invest, Chamber of Commerce and Industry of Timor-Leste, and international partners, is hosting the Tourism Investment Forum from September 25th to 27th at the Dili Convention Center. The event also marks World Tourism Day and aims to attract private sector investment in the country's growing tourism industry. The forum brings government officials, international organizations, and business leaders together to exchange ideas, build partnerships, and explore practical solutions. Sessions include plenary discussions, master classes for the private sector, and roundtables to identify challenges and concrete government actions. World Bank representative David Friedman noted the forum's role in creating spaces for dialogue and motivating investors. IFC nu'udar membru ba Grupu Banku Mundiál, sai parseiru hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonomia, no mós Ministru Turizmu Ambiente, sai parseiru ba Fórum Investimentu Turizmu ne'ebé hala'o ba dala rua agora daudaun. Objetivu husi fórum ida-ne'e maka kria espasu no halibur entidade sira hotu ne'ebé relevante ba investimentu iha setór turizmu, hodi troka ideias, partilla esperiénsia, motiva ema, motiva investidór sira, no mós rona didi'ak saida mak ita tenke halo hodi aselera prosesu dezenvolvimentu turizmu. Ohin dadeer sesaun plenária ne'ebé ho informasaun ka aprezentasaun ba konvidadu sira hotu. Orsida lokraik ita fahe ba buat ida bolu masterclass ne'ebé oferese ba setór privadu hodi aumenta sira-nia koñesimentu kona-ba atividade, komponente ne'ebé bele ajuda sira iha área negósiu. Depois, aban dadeer, Vise-Primeiru-Ministru sei konvoka meza redonda ho setór privadu sira xave para ita bele rona konkretu saida maka sai dezafiu loloos hodi dezenvolve setór turizmu. No ita bele alista asaun konkretu ne'ebé husi governu ka parseiru bele foti hodi aselera dezenvolvimentu ba setór turizmu iha Timor-Leste. Meanwhile, CCITL President Jorge Serrano emphasized the private sector's contribution and the need to strengthen investment in tourism nationwide. Setór privadu kontribui ona buat balu. Ita-boot sira hatene, ohin ne'e enkontru ho setór privadu sira ne'ebé mak iha setór turizmu, ne'ebé mak halo investimentu rai-laran. I ohin ne'e kuaze timoroan mak barak ona. Atu fó importánsia ba fórum ida-ne'e, atu buka diskusaun ho tema Time for Action. Tanba ne'e katak governu hola medida sira-ne'e, hola tópiku ida-ne'e, atu ohin ita diskute, ohin aban-bainrua, atu buka solusaun loloos. Tanba inisiativa ona balu komesa tiha ona, ita sei haree hela, iha frajilidade saida. Problema sira ne'e ita hasoru durante ne'e. Atu nune'e ita bele buka solusaun ida, atu reforsa investimentu setór turizmu bele la'o di'ak liután. Setór privadu timoroan halo tiha buat balu ona. La'ós buat boot, komesa tiha ona. Ita bele haree, ita bele la'o, haree saida mak setór privadu nasionál sei halo. No mós maluk sira mai husi Dili be halo área turizmu. Entaun, ohin ne'e foku loos ba área turizmu, atu haree loos, buka solusaun ba problema sira. Atu nune'e bele iha fali karik, atrai ita investimentus, no mós buka hadi'a servisu turizmu. Ita haree ona lejizlasaun sira, ita presiza uniformiza lejizlasaun sira-ne'e. Ita haree muito bem, ami diskute ona ho governu, haree ho parte Trade Invest, ita haree sansa. Presiza mós kontribuisaun média nian, atu buka hatene. Para nune'e públiku bele hatene mós katak setór privadu timoroan sira halo. Porke ha'u la dehan halo iha Dili de'it. Dili hotel balu-balu, iha plazas, iha buat sira-ne'e. Maibé iha munisípiu mós balu komesa halo penginapan sira, halo restaurante sira. Ne'e parte husi turizmu nian mak ne'e. Ne'e polítika tenke fasilidade turizmu mak sira-ne'e, ya kan? Through this forum, Timor-Leste seeks to turn discussions into real opportunities, positioning tourism as a source of jobs, revenue, and sustainable growth for the country. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.